Tuni holsa ho. Hoimo thei jong leu khat khat in alimu hin sang ka tia. Ama hi. Ama hi. Evangelist Lulun hi a. Evangelist ahi vanga hi. Ami mat sanga goal khum tam ahi ta. Kilang a ho. Ka kon di huai vang. Hung da bem lang hin. Hung bem lang hin. PYC President pu jong hung tan. Langa hi. Aloi ho. Nungah gol hong ho. In nei pa jong hung lhung ta in, jingkah a. Ka ama hi. Gollhang artist David Thumsong. Bana Kim Ngaichin. Simi. Simi. Okay, langa hong ka kap lou lai, ka kap lou ka te. Langa hi, Mang Nardo. Langa pa hi, nungah hon phone hin bol a, na biu ji thet kit hi te. Hol dong kisa pan hi lai. Go ho, akisat pan be me. Hiche hi. Pung keh sunga, gollhang hon hin sah chai jeng diu, hin sah chai teng leu. Khatvei kahin vetsah kit diu hi. Pung keh sung jong hung ngai lou ding hi, gollhang ho seidan chu. Lang hin Mang Nardo khatvei hung kivetsah mong mong ama hi. One match, three goals. Hi jing jeng. Ma hi, hat-trick amu na hi. Hat-trick amu na ho. ISL khat. Phaizawl one day tournament ni, Harengajao tournament thum. Kingaidam utin langa hoimo ho ka kap lou jeh a na lung ana lhase uva hi. Khat khat na kin sei ding hi. Ama hi, Mister Bonga, mela neipa. Mela si le mela tip bol hi. Bana hi. Kelpos. Hin ve o khatvei, lang hi. Hung ve tung o, hi hin ti o. Ipi na kipan. Abana ho kap pu. Anu to. Nungah hela chi teng anun bu ngol sa ji hi ma ha. Langa hi. Gollhang ti vanga pa kina palen. Insung langa ho khatvei vetlhahna ganei kit u hite ve, insung langa ho. Langa mehon ho, tuni tucha pang ho. Hiche hi Gogo, Gollhang pu, abana ho api. Ahai, Gollhang Thathang. To, Gollhang Seiboi. Langa hi, ipi ta, inneinu. Yo, Marcy, Khongsai. Ahi. Artist, Hechin. Langa kho. Khatvei hin ve o lai chu. Ipi nabol ham, nalup muna chu. Langa hi, inneinu jong natoh ding phalou a bu neh hi a. Ga kap hi. Langa hi tucha ho, Sasem ho. Kimruthi. Tu hi on lai ta. Go koima chu gollhang toh kidei lou lai hi ma. Ngaikim jo hi, Ngaikim. Hoi a, hoi hi ma hi. Ai, Thimpi. Inneipa hung kit tai. Inneipa toh keini hi vale le kihi ve. Langa hi. Gollhang pu. Atui chunga na kal kit ta hi. Ma hi atui du, a du. Atui mu po le lung oi je. Ma hi tunia natoh lamkai, Phaijol Youth Club President. Tua hi stage ding chila hi. A khom kolai ho. Ama hi sitlhou ho tupa lah a, amelse pen hoilou pen. Kam tam pen, imacha toh thei neilou. Hall almost finish. Thempi te holoi thahatna a chi kibol ahi, ginlen. Tengle langa khu toh lamkai pu. Sanghol sana pu lamkai pu he tua. Tengle ma he toh Momon gollhang. Tengle lamkai len pen chu natoh lamkai tuni a. Ama hi. Hin ve o lang hin khat ve. Ve tong o. Es, Pauboi Thangpa. Nungah hon jo le gollhang nahi sa na to. Keite pha lou vang a he. Pauboi Thangpa ta chu. Hall hi alen be lou ham ti vang uva chu tarpaulin ga kida a, aga kibol bol a le len mong mong jeng ahitai. Phaijol a dinga hall kisa ji ho lah a, alen pen hitante ati uve. Hung sei o, tuni kin itobang ding ham. Hung sei tang o. Itobang program ham iti. Hung sei tang o. Hall jong ol tah a bol ahi jingin, tuni hi date 10 March 2023. Kin hi jing khu hi ding ahin, tuni hi maljin sah le lhanga ho jong thu kihe dan in ahung kipat sau sau tauvin ahi. Nilhah lang pung 3 lang teng le maljin hung ho hi vailhunna an neh khompi na khat jong um ding, banner ho jong kitah pan ta hi. Tuni kin ding ho sei temo nangin pu. Hi achung ka semmo pa hi ga kisem chai in tin na. Na semmo pa chu na. Ka semmo pa hi. Chu ta hin tin. Tua jong hi na ka toh boi lai ta. Ka manchah toh hitia hi. Na toh boi lai ta hi. Manchah toh hall ka sem pet na ka um hi.